nuclear hei kaganv khou kan USA rui na nuh kammei kaniw thu nai nuh khang, kaniw thu lou bam puni, kaniw nai puni, kasiamh kaniw khou limit mak e, kasiamh nuh de kaniw thu tiki thu kandih khat le khat kakhou nuclear hei kaniw hei ni kam advance bang ni sei thu taw sa kumna baihmei country nunc khang sw kamei advance bang ni tei mei tuang taw how thu US rui na mei tuang. Kumna democracy kahawmei nunc rui na mei Khamenei tei hei nuh mak khe twmei hei Israelmei ni Americamei ni thayna. Kum timei thu mei khou tei kakhat lana kanu rui na democracy tuang country le tansam nuh khang government ni form swlou khang twmei America tuang Donald Trump tuang target rui na. Taw taw ni exile sw bammei theidou tuang guangna hei taw hei. Kandih chu khang tii bammei supply guay mei tuang thau rui na si. Hei Middle East patmei thau sin nei taw tu sw bammei. Mei guay tei block sw kang thu, taw sa US ni kabu puni, kandih baihmei kabu ngam puni, kum zak kha. Mei khou tei, mei zam advantage lana taw hei. Ayatollah Ali Khamenei tuang kana pu ringlou duhmei pu rui sa bammei lat ti thine. Apu khum thu ai la pan de tu na si. Hal lage tu kan de ne. Mi ti kumna kaniw Iran thu tanna kaniw chang stand nai kan the. Ntumei na nunc tuang institute akha khou, ntumei na nunc student guay gayna thei kan the. Mei ta kandihmei guay rui mei tei nuh mumei ndauh kan the na si. Mi kummei azuh tara ram swna. Strait of Hormuz khou tei thing the, thau thing the, khat thing the. Mei thing gangmei hei na, mei thu akai khou tow ti sa pra. Impact gang tow puni na. Kandih zumei tow gang puni na. Hello, mi gaymei, asei Chunginchung zaucna bammei guay ta reymei khou thuanc riu e. Kumna asei ni akai tuang discussion gay kanmei topic akhat phungna phungna bammei the. Audience nunc guay ruina thay ni nimei akhatni tadina khwan bammei tuang topic e, Iran akhatni Israel li tuang maanmei akhatni gaengmei hei aniu tuang chakhwang swmei asei tuang guest kanei, Apou Meicbun Phaomei, Zugam tuang president akhatni Apou Thony Kamei, social activist rui mei gaymei, minna thei cham khou. Reymei khou kumna apou kanei de ni daina thuanc riumei tau khou tuang the. Gay bam tini apou kanei ta. Gay bam de. Okay. Kumna asei tuang, aniu tuang topic hei gay kanmei khat the, kumna audience nunc guayna kan tadina bam khwan thena lwm gay the ni apou kumna. Aniu tuang topic hei kumna kahow khang sw di khou, reymei khou hei apou ruina kumna kaganv hei lau rey khou thu. Iran akhatni Israel tuang ri kahow kanmei hei, akumna kahow kan tuang cho mi hei, takumna how kan tuang cho samei de ni, minna kumna audience nunc guay share sw. Sei, mei hei, sei topic hei, aniu tuang, taw Chunginchung khou, TV channel khou zaucna bammei nunc, audience nunc, viewer nunc guay ni, mei hei, thay tu kage nai. Kumna sei mei tuang Chunginchung na mei hei tuang lam khou aniu, so, society khou, community khou, na Manipur khou, taw e chingzaeng khou, mei hei, thay nimei kei zutna mei nuh e. Tu zaeng khou so twmei tu king bam e, kam guayna tiki thu. Mei tuang lam hei ai, atuang, atu sau sai ti thu, mei hei, tu zaeng khou so khang sidou hei, Israel le USA rui na Iran khou ri keymei hei, kaniw tuang, pol katuang, kai tuang, kaniw tuang country, kanhei ni rui na, kei bammei karam hei, tabui na tu kei tuang so sa kang khou, rey khou na rui na, kanhei patna zauc nuh e na ni, mei hei, kan, rey khou na rui na, hei USA rui na, kaniw tuang, tabui sa tu, USA rui na, khou country guay khou, kaniw control sw nimei, kaniw bangc khou lou nimei, mei kum gang kang khou, tabui so kang khou, mei nuclear weapon hei, nuclear hei kaganv khou kan USA rui na nuh kammei, kaniw thu nai nuh khang, kaniw thu lou bam puni, kaniw nai puni, kasiamh le kaniw khou limit mak e, kasiamh nuh de, kaniw thu tiki thu, kandih baihmei guay tei thu, mei hei tii kasiamh ni mak tuang, mei hei, kumna sana nunamei guay thu, nuclear hei, kata nuclear tuang, agreement hei, kum sw, sign sw, swna gang the kandih sa. Tiki thu, taw sa bammei, Iran hei. Mei khou thu kum kaniw mei hei, kaniw zu thu nimbin ngam mak tuang, convince sw ngam mak tuang. Hei kummei tuang problem ni khou nai e. Na, nu thu nai bammei tuang, Iran kandih hei, hei ti kam na khang, economy khou thu advance sw tuang, pisa nai twmei thu nuclear kasiamh ngammei tuang capacity peyna nai tuang. Kumna nuclear hei kasiamh khang kaniw kummei rui na kasiamh thau ba ganv khou, limit makna kasiamh thau ba ganv khou, kandih khou hei tui chu pat nimei tei ni tuang problem panuhmei peyna nai, kandih khat le khat kakhou nuclear hei kaniw hei ni kam advance bang ni sei thu taw sa kumna baihmei country nunc khang sw kamei advance bang ni tei, mei tuang taw how thu US rui na mei tuang kandih khou hei kaniw rui super power khat the twna bam tei kaniw bangc khou lou ngam khang kaniw tuang target khat naina mei ni kum gang tuang e. Kum zauc guang khang khou kaniw rui kha negotiate sw ngam makmei tuang nai tuang. Kumna mei tuang na tu rui akhat sw nuh e. Nuclear tuang weapon guay, nuclear tuang facility nunc guay kummei hei kumhmei hei control sw khang mei hei tangai kage nai rangna mei hei sw mak nuhmei twmei tei Trump tuang, US tuang president tuang lungning the. Kum tina mei baihmei kandih nunc khou hei kummei rih kaimei samei hei individual katuang ai kum zauc khang khou hei swan Trump rui mei hei kei bam hei individual katuang interest ni ning e. Hei tuang line ti number one kai zauc nuh e. Kanei swmei point khou rui na kamei hei economy hei control sw khang, economy control sw khang kang khou rui na mei khang gin ta di kai tuang khou ning e na ni. Mei economy control sam thu sa bammei tuang area khou ara taw hei Middle East ni hei guay khou hei nai bam country guay khou taw kaniw rui taw mei Iran tei control sw nuh khang hei taw khou tei kandih lu bu hei US tuang army base thay mak ge, hei taw aircraft ni taw hei mi tuang hei kummei tuang base thay mak ge halou dut dut the sa pa. Mei halou bammei tu zaeng cho purpose kanei tuang mei tuang haloumei hei tu zaeng khang Iran tei control sw khang khou sa bammei tuang khou hei Middle East khou nai bammei kaguayna hei kummei taw hei petroleum patmei, energy patmei, tabui hei kummei peyna lungcgaymei kandih nunc ni na mei nunc di control kum sw khou tu sa khang khou mei kaniw bangc khou lou ni tuang mei kam mei ti tiilou nuh khang tei mei khat na Trump tuang lungning khou mei economy control sw khang ken kaniw hei mei tuang ri hei kai tuang kum e ning e. Kum khang khou mei tuang ri hei kai bammei hei tu zaeng khou rui na mei khou kaina control sw tow e ti tho sa bammei tuang rey khou nai bam hei US rui tina nuna na bammei country lu bu nai khou tei ni ta Lebanon kummei, Qatar kummei, Saudi kummei ni hei kummei nunc pey nai na hei nunc tei thu kaniw tuang US tuang base kaniw rui nunamei country nunc di sa pra. Kumna mei nunc mei taw hei Iran sa bammei hei ai sa sam tei Iran sa bammei hei thau khou peyna khang advance taw hei syan dui khou peyna sin the mei kha khou Trump mei ni sa bam ti the baihmei kandih khou thau nai ngam de ke thu Iran khou mei ta how e na gay e na. Mei the kaniw rih sw ngai kena control sw dan kena kaniw bangc lou tu sa bammei tuang economy control sw the. Uni tu khou patmei guay hei US bangc khou, US rui numei bangc khou taw mei guay na kaniw khou resource bammei guay tei ni hei guay hei US rui numei bangc khou lou khang samei tuang target khou tu main swna rih sw hu tuang e na ni mei hei. Kumna kha tu samei tei hei rui economy ni hei tu the. Kumna kena kanei swmei khou rui na kha tu first guay samei tei prithvi khou hei rih sw ba khou super power gangmei gang nuclear tuang country hei thow thow cho azuh nai bo, India khou, khou prithvi khou India, state, country lhau di sa pra. Country lhau de, kumna mei nai bammei phau hei taw main swna Iran the tiki thu North Korea in khat na taw US rui na sa ka nuh bammei hei taw hei nuclear policy phung patna program hei nuh ti thu mei hei sign sw khou treaty khatlou khou sa kang nuh bammei mei treaty loumei kang khou tu sw kang khou US rui kahawmei thu treaty sign swlou kang khou nangniw mei nuclear hei Iran tei ni thay mak khe mei lungc phau nang de nuh kasiamh khang khou kasiamh tu nuh mak khe. Samei hei US rui lou khang e na. Kum ti US khou thu mei ti mak dat tuang. Kamei tu kasiamh ni bang kasiamh ngam tu. Si, hei kumhmei khat gang tu. Si, mei kumhmei ti louna control swna tu, kakhou ti hian kum mak khang samei, US tuang policy na, Trump tuang policy na ni. Ti thau tau hei aniu tuang zauc nuhmei khat tu mei tuang ri hei, lam kai hei. Kaniw tuang policy si hei, tau hei, Iran tuang supreme leader ti hei, kabuai rap si thu, kaniw hei US khou surrender sw pung e. Samei hei target rui na number one. Kum tu kaniw rui na ningmei thu lam peyna Israel le, US rui na mei hei, mei ge mei sa bam e, mei hei, Trump khou, US kha tu Israel tuang Prime Minister rui na, Benjamin rui na, mei hei, kakhou hei, lamei advice sw tuang. Mei tabui tuang thu Iran thu tau sa bammei supreme leader ti hei, bai rui rau ni tei, karana automatically kanunc khou patna Iran, within Iran nung, Iran nung khou, pian makmei pey pat rana kanunc groupism pat pang khou, mei tuang advantage lana, suai mana aniu khou surrender sw puni, kumza khou mei kamei ta target swna, bai rui patai sam khou. Policy ta kanei thana thayna, target bai rui the. Bai rui e tiki thu khou thukmei khat thu. Hei kummei gang nuh e samei, Iran tuang policy peyna kau bam tu. Mei bai rui mei kum gang nuh e samei zak khou rui na, kaniw hei soi, kaniw tau hei supreme leader hei, hei tau nai bammei thei ki the, thei bammei thangc khou ganv khat kasing ka 15 dou hei arrangement sw e si pa. Meeting sw dat mak kha. Mei thei de mei silap, khat sina, appointment tei gang dat mak sina, direct sw nuh khang the. Hei zam pu, hei sw twmei thu, kamei thei rap kamei phung rap, kan khat thei dat khat phung dat khang samei, already kasiamh rei the, number one. Number two khou rui na, mei tuang kummei India, Iran hu khou, US rui thaymei, Israel thaymei, kummei attack guang nuh e pi zam preparation kum sw bo sa kang khou, mei li khou, tui sa kang, tu, IRG ni, anda kanu tuang Iran tuang revolutionary kan khat nai. Hei mei ri tau ri sw mi. Kaniw hei kum, tui sau tu, area hei tiiloumei nai the kanu, troop, troop, troop tiilouna, company sap ta ni the, lou the kanu, kai lou the, mei nunc khou hei tau hei, Iran government tui tuang power thiu kan. Anytime, order khwan nuh e. Nangniw rui ta kanei de ti ta, nangniw rui na, missile kau khang, katui tui bomb kau khang khamei, kaniw rui na, da kau e de, kau khou mei tei, mei tei, already nuh de, samei, already, kha, Iran kan lou bammei na, nuhloumei na hei sina. Kum tei na si ta khou nu, meeting sw dat mak khe. Da kanei ra kau kanu rui na, kam ni nimei tuang kap bammei tei tau hei, kum tina mei re, baihmei country re, Iran sum re, tin policy hei, now e, na mei tuang tau sa bammei, tui zaeng khou rui na, mei ri hei sw tuang cho, mei ri hei tui sw zaeng cho nang tau tham bammei tei, hei hei main tu, main cause tu, tau baihmei hamh e, tau hei, nuclear policy hei, USA rui na control swna loumei tei, kahawmei tei, tigang tang khang samei khou number one the, kanei sum khou economy control sw khang samei policy khou bang khou rui na kaniw ti li sw tuang e samei reymei rang kai sa bam the. US rui na Iran ta di hei empower swna kaniw tuang kabang khou di bang khou ni swloumei tuang the sa kumna. Tuang ku the kumna tau katang khou apou na ni apou tuang mot kasa ni kumna di na na kumna share sw bam the. Tau, la mei buan rui na sa kamei tei, mei tei ni, factor kalam daihmei khat the. US khatni Israel kanei rui na join swna Iran ru khou war ta kei bammei hei. Factor akhat rui na Iran khou ni democracy kahawmei maansei peyna nai. Kaniw Iran tuang tau thei kamei Ayatollah Ali Khamenei sa bammeipu hei mpeyna critic swmei, Islam mei tuang, kaniw tuang Muslim mei tuang ravchap khou taguduhmeipu khat rui na, kaniw tuang ravchap khou tei nganglouna katuang governing hei tingsaeng 37 years kamei sw gang thena. Sw gangmei khou tei Iran mei tuang public nunc rui na kahaw makmei. Maru eina samsa khou ntumei nunc rui education khou focus nuh makmei. Kumna democracy kahawmei nunc rui na mei Khamenei tei hei nuh mak khe twmei hei Israel mei ni, America mei ni thayna. Kum timei thu mei khou tei kakhat lana kanu rui na tawmei Khamenei tei hei swlei ganv kan e tw ti thu, Iran hei reform sw nuh the, democracy country akhat phungc guang nuh the twmei hei kaniw tuang target e na. Kumna kala sa kumna nuclear tuang deal khou rui ni nai the. Tau tuang kaniw tuang Iran tuang governing system hei, mei hei undemocratic swmei tuang government timei thu, mi hei lagan lana Americamei democracy tuang country le tansam nuh khang government hei form swlou khang twmei America tuang Donald Trump tuang target e na. Tau tau ni exile sw bammei theidou tuang guangna hei tau hei UK khou bam dina. Mei tei tei kaniw rui na propose swna Prime Minister khang President khang swna government form swmei tei tuang e. Tau tuang Iran government hei thuibou kan ni ti thu. Tiki tei mei ti tau guang ta mak khe. Kumna since 28 February khou rui na US khatni Israel rui na Iran khou missile attack swna sw kammei khou tei, nthukliangmei thu kandihmei nunc rui na protest sw bammei tui bo tiki, Minab Girls Academy khat khou kaniw missile attack sw khou tei, mei khou tei altogether 175 mansei thei na. Khoutei thei bammei pang khou tei ntumei na tingkum chanei khou ruhna kanei phaumei lungc khou ganv phey khat ri sarukna pung lei thei tua. Kumdi tu kandihmei human rights nunc guay rui mei tei nuh mu e na se. Mei tei ni kalam khat e na. Mei tuang attack khou kandihmei rui nuh makmei hei America ta ni. Mei kumhmei nai kan the. Heikumna mei tuang tau hei US rui na, khatni Israel rui na ninglou makmei pang thang hei, kala zammei bon sa kumna, Iranmei nunc tuang kaniw tuang mpeyna diplomatic swmei tuang ni, concrete swmei tuang kaniw tuang kalung khou administration hei nai bam khwan ni na se. Kandih baihmei le cham makmei ni. Kum dim tu tau nganvna kaniw surrender sw mak kumna, US khatni Israel kandihmei kanei rui kaniw ta sw bam ta kaniw tau ding na ni bam the. Heikumna Iran tuang backing khou ni tau hei China, mei tei Russia, Korea, North Korea kaniw hei open khou kaniw kumna support ni sw bam the tau kandihmei rui newspaper khou ni how bammei tei the ni. Heikumna mei tuang ri rui na, aniu khou gay makmei impact gangmei lam tei thu niw kham ani sa khou tiki thu mei tuang ri hei tau hei Iran khou hei religion khou sa khou Christianity convert swmei ni mpeyna nai na. Democracy khou timei thu. Tumei nunc thu just housewife, tumei nunc thu kapang pat makpui khou kaniw tuang parda bang khou rilouna, tumei nunc ta kumna swmei hei. Mi hei tumei nunc tei exploit swmei hei. Mei tuang Ayatollah Khamenei tuang government rui tingsangna 37 years sw gangmei tei kaniw khang ngam makmei tuang pukhay patmei ni kazauh e na mei tuang siluan tuang ri khou ni. Kumna mei khou tei democracy khoumei kandih guay Israel, US or another baihmei nunc guay rui support sw lana tau hei Iran tuang government hei dabak khang kumna thu sw bam tin the. Kumna mei khou hei, nthukmei thu tau hei rih hei chuzaenghmei gang puni ni tiki bu buna tau hei Russia rui ni, phay rui gunmei tuang ground war hei guri ti thu aniu ni, aniu Iran ta aniu support sw ni twna dala nungzim makna rui kau pat dat kan the Russia rui ni ni. Heikumhmei tuang hei, han makmei tuang hei rih hei daic pat nuhmei tuang khou mpeyna nai bammei na ni. Heikumna nai the. Heikumna tau aniu rui thay nimei thu mei tuang ri hei kandih khou First War, Second World War hei tang khou tau hei katang da khou aniu tuang mei tuang ri rui kalam swna ryanramei ariumei hei mei one of the most greatest challenge maruaina aniu tuang kandih tuang business economy khou ni mpeyna challenge daihmei khat the. Kumna thau kamei ganv khou ariu makmei face sw makmei tau, kandihmei rui na ariu bam tuang e na ni. Heikumna mei lang khou kum luai khou katang baihmei khou thu, thay da khou ni. Gay the kumna tau pou nei na ken mi ni salou kan the reymei tuang question hei ni atau tau Iran na khatni Israel rui ri sw bammei hei atau tau issue khatna tuang hamh mak ge sa pat ni, rey khou na rui kamna problem hei kumna khat naina bam tuang thena ni kumna gay the tau katang khou question hei kabang kaimei thay layna ni kumna apou le kumna tau rey khou thu country kanei kumna ri sw bammei ganv khou hei kai Indian khang nunc khang ni gangmei khatni maanmei tabui tabui nai bo kumna kina mi tuang ri sw bammei hei zang zangna gay pat khang kummei ni kumna kakan ku hamh mak ge tei thu mei hei still kumna continue swna bam tuang the mei thu nuh pra khe samei kummei ni pou tuang mot kasa kumna share swlou. Kanei swmei lung khou, Ai, mi tuang point khou taw question encourage sa bammei thei na. Taw hei aniu mi tuang li hei taw Israel le, US le, khatni Iran. Hei pat bammei tuang khou hei, mei tuang maanmei tuangmei ni. Kena advantage, disadvantage samei hei, aniu India khou na ramei, ram ai, baihmei khou sa hei mei. Example taw hei, Iran ruina, Israel khou missile kap the, bomb kap the, kumna hei, khatni Israel rui ni kap the, khat kap the, kumna kang khou. Mei hei, tabui khou khang rey khou rey, taw rung ri rey, peyna khenna the. Rey khou thu, rey khou thu, phay ri gay tu sw the, top teng han tana the, taw thu mei tana mak khe na, drone le, missile kap sin the taw ri sw bammei. Kum kang khou, mei kap kang khou taw hei, Iran khou kap bam kang khou taw Israel le US le na, kanu tuang kap bam kang khou, taw thow kabu bo. Thow kabu bo sa kang khou, public kabu the, ngang kena innocent civilian peyna theina kabu the, ngang ka student nunc thei the, property hei, peyna damage sw the, si, heikummei, kandih khat khou kage nai nai naimei tuang, rih swmei san tu kandih khat tuang, kage nai nai naimei tei damage ti swmei samei hei, rih tuang policy sa pra. Kum gang khou, Iran khou tui nai bo samei tei kum, kaniw ruina thaymei tuang area khou, mei tuang Iran khou, mei tuang point khou, mei tuang bam khou bomb kai the kaniw khang maan puni, mei tuang bam khou kap the maan puni, mei tuang bam khou drone pakai the kaniw khang maan puni, kaniw tuang future ti maan khang, future mak khang, kaniw tuang, taw sa bammei, nuclear weapon kasiammei, tabui tabui swmei, khou economic hei, kaniw khou maan kai kadu khang samei tuang target khou, attempt swna sw the pra. Mei sw gang kang thow kabu bo sa kang khou innocent nunc kabu puni ni. Taw hei peyna khang kabu the. Property zu, office zu, center zu kabang ang the. Mei tei kasiam thau dan mei kham tena khou innocent nunc, civilian nunc, taw student thei kamei ramei kai sang kabu mei. Hei kaguay hei mei tuang same retaliation sw da kang ni Israel ni mei tei taw taw hei Iran rui sw kang taw de sa pra. Kum kang khou mei kum kabu mei guay hei, gang twmei thu khatni khatni kandih khou US ni taw khou tuang base, army base swmei, aircraft tuang base, kandih kandih naimei guay tei target swna Iran le kap bou the. Hei ka kabu ngam the. Mei kabu ngam kamei hei economically ke bu thi sa pra. Kumna mei kum gang gang khou hei taw hei main swna taw hei, kabu bammei India kandih baihmei hei mei hei rih sw kang khou kandih baihmei effect sw sw mak bo sa kang effect sw sa pra. Gang gang Iran le US le Israel karu thumh sw kang khou thow thow kabu bo kang taw hei aniu swmei, mei tuang bam khou hei tu sw kang khou kandih khou kage nai riumei puat hei taw sa bammei Middle East bammei nunc, Arab country nunc sa ta the ni main swna Iran kan the khou hei bammei guay hei, puathuk guay thau thay mak tabui ta petroleum kum puathuk guay khatni hei gas guay hei pa bammei guay taw samei mei tuang area tei, taw hormone sam tei ni, khou tei kandih chu khang tii bammei supply guay mei tuang thau rui na si. Hei Middle East pam thau sin nei taw tu sw bammei mei guay tei block sw kang thu taw sa US ni kabu puni kandih baih baih ka kabu ngam puni kum zak kha mei khou tei mei zam advantage lana taw hei, ga Iran in threaten sw bam tuang ni se pra. Kum kang mei tei thing gang tu rei khou, floor tei ta bammei guay tei kakan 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 di di khang country country kaphungna bam tei normal phung bam kang thu oxy lina bam kang taw tu mei thing up kang thu mei thing up kang thu kandih chumei ka taw se pra. India na mak khe ta taw bammei kum kang thu mei gang kang khou hei taw hei India samei thu puathuk rau na 90% ni petroleum ni 90% u ra tuang de, gas ni kum 90% la bam tuang de ra bam khou heikum bam thu phra thinglou bam thu gam gang chuin gam kang khou taw India hei, sinswmei gei the, crore 5 bu naimei, population ni naimei kandih the kum chum taw sa kumna mei kakhwan pareymei India hei si. Kum tina mei khang di ping bi zang khou na ai aniu tuang India tuang Prime Minister Narendra Modi rui na katuang cabinet colleagues guay kauna nunc rui, expert guay kauna kamei share lana dungcna mei tei ka kum gang e cho, tui kabu gang e cho, kum puni bo, mei khou kum gang e cho, kum akai protection sw nuh de bo samei, katuang katuang concern department, katuang katuang guayna tei alert sw khang mei na advice sw khou the. Sw bammei kaba thu ta khang petroleum hei gay gang tui sw khang, ramei tei na gas cylinder hei gay gang tui sw khang samei, heikumhmei guay energy tuang gay gang gang tui sw ne, tui sw ne samei tei tei preparation khang kau pat runa swmei hei hei gang nuhmei nai tina ni. Kum kang khou mei tuang ri hei taw hung ta kei bammei kang khou aniu khang mpeyna khang maanmei samei khou gang nuhmei sam khou taw hei effect sw nuhmei sam mei tuang ri hei pang pat tuang, pang pat tuang. Kum kang khou taw khit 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 kan kaniw ningmei pang thena kaniw thu US le Israel na swlou rap kang khou Iran ni surrender sw nuh pung e samei bha khou thow swlou tuang e na. Thow swlou kang tei Iran khou nai bammei kaniw ning bammei tei taw pahow di sa pra. Kaniw ningmei pang khou pahow di sa pra. Kapang kani pey le kum nai bam the mei tei taw US rui ni thay the, Israel rui kin thay the. Kandihmei prithibi guay thow how the pra. Iran khou kummei thu mei gangmei zam hei maanmei tuangmei samei ba khou effect swmei kang khou taw thu michang michang gang gay the. Katuang katuang em tu tu US le Israel thei rei tat nimei, kaniw ta support sw nimei, ramei tei taw Arab country ra Iran thei support sw nimei, kaniw tuang ideology chammei country country tei mei tei taw hei pahow the. Pat kang khou taw sa kang world war panuhmei tuang chance mpeyna kau the. Han khatni han mak khatni han mak taw US rui hanmei samei thu kaniw tuang ego khat naina super power khou tu prithibi khou ai the tu muk bammei country twmei tu kamei rui sw ta han ni tuang mak khe na. Kummei tu Iran ni Iran tei hei nimbilou duhmei samei US le tuang policy, Trump tuang policy the. Kummei tu mei tei nimbing khou na gang kang ngam mak gang kang khou taw sa kang pang pat puni na mei tei nimbing khou kang khou taw samei Iran tei support swmei North Korea thay mak ha, kha Russia thay mak, China thay mak kum gang de. Tu both side gang hei thu kha samei tu pang pat kang thu taw samei maanmei pey kandih kum hanmei gang nuh na India ni khou tu include sw pan the. Sidang sini India tuang ga khou rui na, Iran khou rui na medicine ni puai phung nu pammei aircraft khou tei US rui kaw kei kum e thini ti si. Hei hei si kum pat kang khou titin khou padu khit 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 pan tuang. Kumna mei pang pat ri thu thow khang maan bo sa kang khou kandih khou bam bammei mpeyna cham chammei civilian nunc hei mpeyna khang maan puni khou tu rih kazauhmei nunc pou e, rih ra kazauh tina rih kazauh mei tuang country nunc guay ta India kummei bai bai kummei ni mei phou kabu guang puni kum kang mei hei tabui kang khou aniu rui rih feel khou tam mak khin thu taw samei kandih khou kage naimei taw samei pet baihmei samei petroleum le gas na sin gam mak kang khou aniu khou suffer swmei tei heikumhmei guay hei zauc ru kang khou chu tawmei tuang ri hei na aniu ga taw taw thu ai kum zauc kang khou lui khang zi mak ge, taw taw na rui rap phou de tabui zan thu tai sa kamei the mei ri hei kaganv tingsaeng ta kei puni mei ta kei bu gang khou world war ni gang nuh e na ni tabui zan khou kang US surrender swn tumei na aniu tang kan the mei ri kei bammei tang the nunamei mak na tang di sam hei US kazauh simei tai na kazauh si bi zan khou mei zauh si mak taw ui sin ta kei bam tuang e na kum din rau kandih baihmei tei kan kum bam tuang e kumna Iran ni katuang backing Iran hei suanna surrender sw kang khou thow kabu bo taw Iran tuang kabumei hei tu kang Iran le suanna surrender sw kang kabumei thu mei economy khou na control sw kang thow Trump rui control kang thow kabu kang khou China kabu na si Russia kabu na India kabu puni North Korea kabu puni kana mei Iran hei thu US tei nuhmei tuang country guay kabu puni tabui zan khou kamei na mei tuang economy control sw kang khou petroleum gas guay hei ram guay kamei kabang lou puni na kum di US rui deal sw puni na si mei heikumhmei gang namei ki how tabui zan khou na mei kumhmei gang namei how rui khou na Iran ti hei mei nunc rui back sw zi sian sw puni na China sw puni Russia sw puni North Korea sw puni na ni mei nunc rui na back sw kang khou US tei US rui taw samei tuang Middle East khou bam bammei nunc guay khou na control sw the se tei taw samei country nunc guay kapang khou sung kei ni tuang kum mei zaeng khou na automatically sw mak nuh mak zian mak si tu Iran na support sw puni kum gang e thu world war hei panuhmei chance mpeyna kauna bam e kumna mei hei kum zaeng khou aniu tabui tu thu aniu tuang Manipur tuang ka example tin thiaumei de, mei de tei swmei rih swmei tuang hamei Manipur tuang ni Taw samei ti zat ta de, taw hei 2023 khou ruina, rih swna taw, taimei Kukimei pa bammei hei. Mei rih pa khou ruina, economy azu khou bu kan, Imphal, Manipur khou. Peyna kabu na, market phou down sw bam tak tina. Si, hei hei rih swmei tuang hanmei hei naina, mei tu kumna taw hana, public mei guay, mei rih parou khou ruina taw hei, aniu pang khou taw ching zang tu mathang mathang thang thang taw, rih ni dat pa khit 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 ni kum bam the hei, Kukimei, Taimei, Kukimei, Taimei, Tawang tu, Kukimei, Nagamei, pat da how pat the, Tangkhulmei pat da the si, mei spread khou sw bammei twna, dai ni gang ni ta, taw Manipur tu economy hei, taw hei, how bammei the, rina ngam the taw. Government rina the, government rina mei samei, aniu praja rina puni, mei tu kumna taw, prithibi khou ni taw pa bammei, mei li dai bam khang khou, bai bammei praja guay peyna rina puni ni, kumna, even Manipur ni, hei taw pa bammei tuang di, thingkum kathumh, bu hut gang khou hei, taw mei rinamei phang bammei the, na hei mei sa ni. Okay, peyna daina thuan ku e. Gay kanmei tuang example khat ni kumna kem khou na kem share lou kan the. Kummei sa tu taw, mi tuang rih hei, give up, US ken give up sw sw tu kazinmei kini taw, pou tu tat bammei na ken khat khat tuang ego na na zay tu kumna, taw katang khou, apou rui na add lou nimei nai de kumna, kumna la, taw tu la. Supplement swna sa pw khou, impact lam khou sa ti thu, US rui na kanu tuang military base hei South UAE khou, Qatar khou, kummei thei mei tuang Iran tuang surrounding country nunc katuang American army base hei laalou ngammei ni si. Kum tu mei nunc tu rui na Iran khou attack sw tim thu Iran rui ni America thang ta tang na thu attack sw mak khe ki. American army tuang base laalou bammei country guay ta tei Iran rui retaliate swn swmei ganv khou surrounding country guay kabiu ngam thena si. Qatar ni thau pammei country khat ri na ni, UAE ni mei the. Mi nunc thau pammei bam tina. Iran na khou hamh mak ge na. Kum dim tu mei tuang surrounding de kabiu the. 28 February khou rui na kaniw tuang supreme leader ta swluaimei na ma, along with all the important leaders of Iran government ni thei katau ngam katin si. Kum dim tu kainganvmei ganv khou taw supreme leader Ayatollah Ali Khamenei tuang kana pu ringlou duhmei pu rui sa bammei lat ti thine. Apu khum thu ai la pan de tu na si. Hal lage tu kan de ne. Mi ti kumna kaniw Iran thu tanna kaniw chang stand di nai kan the. Kikum timei zaeng khou rui na baihmei surrounding country guay ni mpeyna khang kabiu the. Mei dru khou tei kala sa kang kumna misam praja ta tei mistarget swna sa ni ni, intentionally target sw tuang ni, ntumei na nunc tuang institute akha khou ntumei na nunc student guay gayna thei kan the, mei ta kandihmei guay rui mei tei nuh mumei ndauh kan the na se. Mi kummei azuh ta ram swna Iran rui na America rui taanv bammei tan tan ni nuh mak ge, gay mak ge twmei hei kandihmei khou tithay ta swna kaniw hei kapumtan ni nai thauna kaniw hei defence swna sw bammei tuang e. Heikum bammei lu khou hei, taw hei, maru eina mei tuang impact khou sa ti thu Iran rui na Strait of Hormuz twna sa bammei hei, mei tuang dui chaeng hei, duipui chaeng e na, sea canal samei ta the. Mi tuang chaeng hei northern biang biang thu Iran bam tuang, southern biang rui thu UAE kaniw bam tuang. Kakak khou dina mi hei, mi Iran rui na mei hei thau phungc patna kandihmei khang out of 100 khou 20% export swna supply swna bammei mi tuang thau chaeng e, thauna Iran rui thing tuang e na. Mi hei March date 1, 2 khou tei aniu rui na, rang kha khou Google khou gut puni, kum mak puni, taw thu social media ganv de ni, aniu rui search swmei ganv khou tei zauc ti, March tarik 1, 2 khou hei kandih khou pat zat zat kamangmei tuang, mi tuang sa bammei tuang Strait of Hormuz khou hei vessel hei khat sina tat mak ge tu na, zero, nil traffic dina mei tuang chaeng khou tei ni, tingkum zu guangmei hei kandih khou pat zat zat makmei tuang pare twna kumna sa se. Mi tei kalam swna taw mei tuang thau tei tiipat ti makmei thu kandih khou hei taw hei ryanramei hei petroleum khou LNG, liquefied natural gas ni, taw sa tei LPG sa bammei cooking gas tu the aniu local khou tu ni. Mi guay hei taw hei scarcity makmei tuang ryanramei peyna maruaina kala sa kum India khou face sw bammei na. Mi hei, mi ti chaeng namei ne, mi hamh makmei akhat ni nai di di ne. Mei hamh makmei akhat ni ne, Bab el Mandeb twna akhat nai di di. Mi tuang tini akhat de, Suez Canal lam tuangmei tu ra. Mei tu ruina Oman le, heikumna, if I don't mistake ram khat si, Oman le kaniw bam damei bam khat nai de de khou tei ni. Mei tuang bam hei kum sa bo khou aniu ruina, latrik khou zauc kummei ganv khou, Gate of Tears tw hei Bab el Mandeb hei. Mei nina mpeyna critical swmei tuang choke point khat the mei tuang sea gulf hei ni. Red Sea twna sa bam khou Gulf of Aden phau palana, mi hei Indian Ocean khou kaimei tuang Suez Canal khou gangmei tuang, kalauna mpeyna critical swmei tuang sea canal khat rui na. Mi ni taw ma Houthi sa bammei tuang, taw Iran le nchammei Houthi ni, mi nunc ruina thing da kasan thin se. Akhatna kahammei ni. Kalamei tuang Strait of Hormuz thing bammei khou tei, na thu tei khat tina thu naina tat bam tuang na flow hei. Hei tini thau thing da kasan thin ni. Taw thu pura thing ngam ka the. Aniu ruina thaymei, maybe kachang ni, kakiu ni thaymei, tiki thu China kummei, Russia kummei, India kummei khang thu patlou e twna ni aniu ni, chu e news khou. Mei kani pat bam nuh e, pat bam mak ni nuh e tiki thu. Kum ki thu mei tuang, sa bammei tuang trade kanei hei thing rap twmei ganv khou thu, kandih khou thu, taimei lak sa tei ha kam ba sa khou tini. Ryanramei sam khou tang tina ni. Kum din tu maru eina taw, sa bammei tuang thiam kamei tuang, Strait of Hormuz only 33 kilometer wide de, daihmei hamh ge. Kalauna de. Taw sa bammei tuang Bab el Mandeb khou ni only 26 kilometer wide na di se. Kalau kalauna de, mei tei thing rap, thing rap bam nung ni. Thing gay rap pia the kaniw thu. Khou tei missile tualouna ram a fit rau tu ni. Mei tuang attack ta tei ping tim thu. 90% of traffic vessel hei tadam mak khe na se. Kum dim tu taw hei scarcity hei, petroleum le LPG ni, LNG hei, liquefied natural gas hei taw hei scarcity hei gang tuang thena. Mei hei, heikumna ariumei tuang the. Heikumna taw mostly mei India khou tuang aniu ra ariu bammei tuang impact ni mpeyna nai ke. Taw sa bammei tuang, Qatar, UAE, Oman, Iran khou ruina crude oil hei phung pat tuang e na. Crude oil twmei thu aniu rui sam za khou, kandih khou natural swna laa patmei thau kazauhmei tuang bi sam ta tei bi oil kummei za de, aniu sam sa khou ni. Mi ti phung crude oil phung pat lana India khou phung gang pat the, ni, phung gang pat the. Phung patna refinery khou gut pan the. Refinery khou gutmei tang khou tei number one khou liquefied gas kapi ru liang khou, petrol, diesel, mathang mathang kumna laa pat tuang ne, extract sw pat tuang e na ni. Mei crude oil khou tu ra. Crude oil hei, crude oil tuang barrel akha khou, taw hei 50 to 60% hei kaman hei increase sw ku na se. Kum tu India khou gang dam ta crude oil tuang one per barrel khou, rey khou, 80 something nai bam tei 122 dollar ta kathina se. Kummei ti tu India tuang, taw sa bammei company hei, petroleum company hei ti kam khang IOC am de, OMC sw ra ni, mei oil manufacturer sw bammei nunc hei ti kam khang ryanra the. Kum dimei tu taw sa kazuan zolou mak the India tuang government tuang policy ni ni. India government ruina aniu public khou petrol man, diesel man, LPG man hian ku nimei phaan ta. Una thu kungna laa bam tim thu crude oil e 122 dollars per barrel laa tim thu, Ministry of Finance, Government of India ruina taw hei sa bammei tuang company nunc khang tei kaniw khang kum bo tiki thu, tax hei ni, tax additional, excise tax duty hei 10% kailou tu. Petrol hei 13 rupees bam khou twna 10 kailou tim tu only 3 rupees kai the. Diesel khou 10 rupees bam tei 10 rupees deduct sw tim tu nil ta the. Kum dim tu, taw, India tuang taw sw bammei, OMC ni, kaniw ruina akai khou, praja khou, thau man kungna laa nim thu laalou mak ding the. Manage swlou kan the na, na thu ni. Heikumna taw government rui thu handle sw bammei na mei. Sana bammei na, praja tang kannuh khang ni. Aniu public ta kannuh khang, public marketing hei kabiu mak khang. Heikumna thu Government of India rui taw khou thu kumna swna bammei ni. Heikummei tiki thu, taw hei kala sa kumna, metropolitan city like Mumbai and Delhi ni, mi kaniw hei thu taw hei commercial tuang hub ding thi cho. Kum dim tu kaniw hei taw kala sa kumna, dai daimei restaurant thaymei ni, masei azu kariumei tuang hostel, lodging thaymei kummei tuang industry kat te sin di sw taw bak ngam kei tina. Kalam twmei tuang commercial LPG tei phang mak khin si. Nang aniu taw la bam thu aniu lanai individual khang household khang tii gang bam tuang de ke. Commercial khang tiimei thu tini kung ni kungmei ding so ni, aniu khang tiimei khang sung thu subsidy tei ma hamh mak khe na. Kum timei zaeng rui na taw hei metropolitan city nunc tu taw hei sa bam kumna, mei tuang maru oina LPG hei, LNG hei, liquefied natural gas hei phang ti makpui zaeng rui taw hei, taw economy khou, business khou, commercial ta mpeyna effect sw na si, taw India khou ni. Heikumna bam the, heikumna mei hei Government of India rui na so as to manage for the this thing public market khang twna kaniw policy azuh hei taw taw ni kaphiatna kakhanna ni bam e. Public ta ti rana mak khang. At the same time, kalam sa da khou Strait of Hormuz khou India mei khang thu patlou e tui tu bam khou ni thu, khamna sa de zan bo aniu India mei hei ai rui na so far my knowledge concern, ai rui sa nimei rui na India mei pu hei tak ni tak tu. Wise and something which we want to use the word like cunning ni. Kummei khan ni khou thu pi za re. Nuh khang ta tuang ni. America mei biang ni nuh kum dat. Iran biang ni nuh kum dat. Kana thu sw bammei na, kari bammei na taw government ni ni. Kazanc tu sa la ke ke thu. Mi nunc tuang pi hei kum sana bammei ni, aniu how pat mak kum how pat rui na, aniu study sw kum gang khou. Kum ke gay themei tu so far, how extent Iran rui aniu ta zauzianlou puni bo. Or to what extent the Americans, US and Israel rui India mei ti kun zianna zauclou puni bo twmei ti thu aniu sa ngam mak khe, that is another outlook di the aniu tuang. Ki thu taw phauhmei lung thu mei tuang ri rui kabiumei hei, maru oina India hei kala sa kumna 140 millions din se, population crore dina ni. World khou tu the this thing most populated country di sin se. Kumna mei khou dil swnmei ryanramei hei, charinmei ryanra thu ryanra bam tuang the. Taw phauhmei lung khou thu kumna rih swmei twmei hei, ryanmaanmei twmei hei, meic kummei guay tei taw fly hei, fly tuang fare hei, hei ku ngam ka the. Fly tuang fuel hei phang ti mak khe na maru oina ni. Taw sa bammei aniu tuang domestic tuang sa damei ta the, petrol kaniw diesel tu domestic ching dina. Kumna mei khou thu gaymei the, kum tina taw phauh thu aniu tuang India khou ni fare khou, train khou rap khou hei kumei tu taw phauh thu swmei ke. Fly tu almost 100% increase sw ngam ka ti taw. Even fly cancel sw ngam ka ti. Middle East country khou India le connect sw bammei fly cancel de everything. Pura collapse sw ngam thena taw. Even India khou rui na foreign, abroad ta nimei fly guay hei almost 50% tu taw hei cancel di sin si. Heikumna bammei na ni, ryanramei samei kamei tang na. Mei kummei tuang economy khou, mei kummei khou ryanramei ariu kummei hei. Kandih nai rau khou ariu kamei twn sai na. Scholar nunc na taw sa bammei ni. This is the first and this thing, the greatest ni disaster. Twna sai na si. Mei kummei pat ni pat dat lak e. Twna sai, kalam tu, pat dat lak e twm kiu, kaniw rui sa bammei tuang, kaniw tuang thought ti tu ke, mei Third World War pat tang kan ti tu kumna pat dan thina ni. Third World War pat tang kan ti tu pat dat khang mak khe na. Kani luai kan tina si. Kum tina e kaniw tuang tha bammei lat ti ni. Mei kum pat dat mak ni nu e twna sai ke. Mei khou rui chuzaenghmei kanai kana problem solve swna zan ni ka tei thei ngai nung daihmei ni gang da nu e sa ngammei ni. Ona mei tuang rih tuang impact hei tu aniu rui sa ngam thay ngam makmei tuang mpeyna khang kakun kakuay khou maansei tuang panty human life khou kabiumei hei mpeyna nai the. Mi hei nang aniu praja khat swna, tukumna mi kummei ganv khou hei, kummei tuang thukmei ganv khou hei, aniu guay, aniu panty hei manage swna lung ni cho twmei hei thay khou tu di thu, aniu news se ni zauhmei tei ni aware sw pui tei, aniu mei thay pui tei na se, mei tuang education aniu khou nai pui tei na, mi mak rap pui khou aniu guay lung ryanra ranv puni na ni, thayna lung khang ni ke nai twmei ni, kumna salou ni the, kham kai dammei thu katang sa dar khou ni. Kumna taw, pou nei rui na sa kumna, mi tuang rih tuang impact hei public nunc guay rui na taw face hei, kumna ryanrana ken sina ken kumna sw bam the, kumna mi tuang discussion khou hei, kumna luisin nuh khang ni, mi tuang zauc louna bammei audience nunc guay na ken tadina khwan bammei tuang answer akhat ta kumna ken naina bam e. Ataw hei, LPG taw pou nai rui kin sa kumna ni, thau sa thu na khou ruina pat mak khe taw India khou every country taw hei rui ramei kumna ke naina bam the ni kumna, LPG gas can kumna phang mak khe na the na taw pa black khou 5000 ruina kumna ken zuan howmei ken kumna ken chu bam the na ni mei hei kummei thiak cho kummei kina nai nungc ruina social media khou kumna sa bam ta the Modi ruina taw mi tuang supply hei India khou tu gay sina nai bam ti ni kumna public nunc guay ruina ryanra khang mak e nam mak e. Kei kumna supply hei store swlou bam ti na ken mi hei kumna ken social media ken thingna na bam e kumna mi tuang lam khou hei tabui lou rou puni bo kumna kina mi tuang Strait of Hormuz hing kanmei tuang lam khou hei ni kumna pou nai kumna ken min na taw khang. Mei hei, aniu tuang khamhmei tuang khou dui dui na sarou pun the. Taw samei continuation ta keina, ta kei bi ganv khou tawmei tuang lui hei ni. Mei tuang lui continuation ta kei bi ganv khou baihmei thu, aniu khou India khou patang nuh e, patam nuh e ki thu. Bom kamei, tamei kamei, heikumhmei thu gang nuh e, gang nuh e ni example. Tiki thu gang bammei thu taw, taw gang how bammei thu taw samei, Strait of Hormuz khou tei thing the, thau thing the, khat thing the. Mei thing gangmei hei na, mei thu akai khou taw ti sa pra. Impact gang taw puni na. Kandih zumei taw gang puni na. Mei taw gang namei khang tei, aniu taw sa bammei kumna, kagang na sa na khang de aniu, mei khou tingsang kei ti thu, mei tuang lui tingsang kei ti thu, taw hei India government sa, sa nuh e na example, nai de dam de, yes, nai bam nuh e na ni kagang sa khang thu, tiki thu, mei hei, maansei khat nau kei bi ganv khou, glucose thang rou kumna bammei ti thu nuhmei sa pra. Mei tu ni thu, aniu tuang panty khou, free sw ngam mak khe sa pra, kandih kha khou, kummei ti thu nuhmei sa pra. Kumna, mei hei, aniu khou pathok mak tuang. Aniu na nam na, prithibi khou, mei tuang bam khou na ni. Tai sa de, akai tuang, maansei kha khou kage naimei hei, aniu thiu ra ra na ngam bammei khou. Ani thiu ra ra ti ra bammei, mei tu kandih khou, mei tuang sa bammei tuang, Iran khou, kena Middle East khou pou bammei, Arab country nunc khou pou bammei tuang resources guay hei, mei na prithibi khou chai bam tuang na. Pat bammei guay ni, kadai swmei guay khou tu pat dut dut tuang. Thau samei hei mak khe thu ram sw nuh khe ni. Factory guay fail ta ngam pan the, taw sw bammei guay, gut dut dut dina. Thau mak rau kang khou pulap ding puni na. Taw hei kai, prithibi khou, taw akai la, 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 na, taw internet tuang, tuang kuang sw bammei, function sw bammei guay khe thau pan di sa pra. Mei hei, like ta kamei ganv khou, First World War, Second World War khou hei thu, mei nunc ti hen, khou na tu kabu thuan mak tuang. Kumna, Japan mei kum sw sw na ki, main tu taw hei kabu chi bammei hei tu yang sw kang khou, aniu prithibi khou, kadai swna mei thau hei, chalaina bammei bam khou tu, rih sw tu mak na. Kummei, kum tini, pat dam nuh e na. Mei khou pat mei thu, mei khou pat bammei khou tu, rina dut dut mei phang ni sa pra. Mei khou baihmei ri hei khou swmei ni ri, mei ri pen difference nai ni. Country bai baihmei sw bam tu la di na tu ki. Country bai baihmei, rih sw kai bammei kin taw sa bammei, Iran le taw Middle East khou bammei, Arab country khou bammei, resource guay tu. Thau, dui, gas, thaymei nunc guay hei, free swna pagang tat di sa pra. Uri khou, mei kunmei tu kanu kapang kan naina, rih sw guay pe di na. Taw thu mei tu control sw swmei ri ngam puni na. Kum tini na, Trump rui na, nam phu swmei, mei tuang area the, kamei na, kalungning khou louna. Tingsang ni US rui ka president ni chum rui na kahaw bammei, hei mei tuang Iran tuang, hei tuang area ta control sw kum sam hei, kanu tuang, aim and object hei na ni, mei hei, sedau tu rih swna kai ti si. Rei tu kai mei lat na sa bam tuang de, taw thu, rih kaina mei control swmei ti thu, aniu tabui tu si thu, mei control sw tu ta, prithibi khou, aniu US tu na taw kau bammei kumna, mei zang si, ego naina sw tu puni na, lam guayna thing tut. Kang khou, taw India sin markhun te example ti ni, tariff. Sanction sw ni, ha kum sw ni, thitan kang, kandih ga baihmei khou tu, pingna, US rui nuh loumei tu pai ma e, mei ha, kumna kathei le zuan di si zuan ma tu na, mei control sw tu pita thu ti thu. Mei tei na taw, Russia rui how bammei, North Korea rui how bammei, China rui how bammei, China hei kena khat le ni si. China hei, Russia ta kha ta Iran tei ziam mak si tu support sw puni tu ya kha. Tau hei, China khou sinsw bammei guay khe, hei mi nunc tuang thau lam tuang na, LPG tabui tuang pap, mei hei China khou sw bam kin kaniw na mei hei mi nunc, Arab country nunc khou la tuang de, Iran khou la tuang de ni se. Kum tu mei tei US khou sing ni si tu, tau China ni kalung ngam mang tuang. Kumna hei kummei zam aim object khou sw rih sw tuang e, kumna mei sw kei sang e thu, tau sa kumna prithibi guay, kandih guay na hei, ryanra puni, rih swmei khe ryanra puni, rih sw makmei khe ryanra puni, samei ra sa guay sa tuang. Tau hei OMC, Oil Marketing Companies, Government of India ruina sa bammei nai e. 60 days khang petroleum hei stock nai de. 30 days khang liquefied natural gas, LPG nai de. Twna thu sa bammei ni. Mei ti kum lingna Manipur khou ni normally bu khat khang thu stock sw suina. Mei thu kai sw bo ki Malom depot khou. IOCL rui mei manage sw e. Indian Oil Corporation Limited ruina. Tau hei Malom depot khou petrol, diesel, kerosene stock sw puni. Kumna LPG, liquefied natural gas ruina Sengmai bottling plant ni khou sw puni. Tau gas khou ni aniu ruina than ni ti thu, zaeng chu khang nai de, suai mang daw pan de. Naturally kaniw ruina mei hei normally stock sw bammei hei gas ni 15 to 20 days khang kum stock lou puni na. Baihmei tuang bang ruina transport swna phungc gut dat mak sat ni. Truck nunc guay ruina kapaeng ruina Assam khang ruina phungc gut dat mak sat, petroleum kani phungc gut dat mak sat, kum stock swna exchange kum sw bam, sinsw bam tuang e na. Tau tuang thau tuang management hei ni, hei kumna sw bam the. Mi hei khabar khou ni aniu ruina ariu riu kan tuang e. Government nak thang ruina kummei tei IOCL biang ruina aniu khou thau nai de, kummei tei kum zaeng chu khang na di the, kum nai rammei ban blockade, economic blockade nai the, kum sa sa bam tei ni aniu ariulou e ni. Kumna tau thu social media ganv ni the, kum tina kaniw khou hei aniu ruina inquire swmei ganv khou ni thay puni mei tei. Kumna mei tei ni aniu guay thay bam mak ge nai twna sa nimei tuang the. Heikumna tau hei ata sau tu ti thu, mei tuang ri tuang impact hei India khou di kam kabiu the. India government rui ni la sa kum kumna, OMC khou hei kaniw ruina oil marketing company nunc khou hei India government finance department, Government of India rui kaniw khou consider sw nuhmei tuang excise tax duty tei han keylou timei thu, tau chang thu aniu khang thau man ni kung thau mak nga, kaluluang zuan kumna 99 point something khang aniu tau petrol phang e ni, 85 point something khang diesel phang e tau ni per litre khou. Mei kalungmei, as it is tau hei kalung mak bam de ni. Kum tiki sa ngam mak ge, kala sa kumna za, kharunmei bam sa kumna ni. Asan tingsana kanu mei khou hei stable sw khang khanglou ngam puni cho twmei thu aniu sa ngam mak ge na ni. Hei tau sa bammei tuang Strait of Hormuz khatni Bab el Mandeb tuang trade kaniw khou thing kluak luak karap tu ti thu, nai bammei stock tei zaeng azuh sinswlou nina ni. Kum kang kei kani nina duipuak kai kumna thu puak padan tum mak khe na stock nai bammei tei. Kummei zaeng khou ruina mi hei ni aniu guay thai chui khang thu nai rih hei tabui, tabui ngana takei pan cho twm tei aniu sa ngam makpui zaeng khou ruina ni. Kumna ai ruina suggest sw nimei thu, mei kummei hei ariuna thu guang bam kani di the. Hei tau hei LPG cooking gas hei mak khe twm gang tabui khou kanu hei depend sw ni. Electric tuang khou cooker ni, electric cooker tau rice cooker thaymei electric tuang matiang lana aniu sinsw e ni. Mei ti khat the. Or mei tu kai dat kan ti thu charcoal kai dam ta the ne. Mei thin tuang mai ruina aniu khanglou dat pi ta the. Thei tau aniu pupouc khang thu mei rana di ta swmei kathu ni. Heikumna ni, mi tini aniu guay sinsw thay khang practice da khang ge nai. Mei tei aniu guay lungning khou tini lou khang nai pla rei da. Mi tini kala hei gas tiki phang mak khe, petrol phang mak khe tw khou thei nuh makmei tho. Tukum tei ring nu to twmei tei manageable tei kachaeng thu pu pi tai pla rei da ni. Way tei phu pi tai na aniu. Mi ni kage nai puang e twna ai kumna ning e ni. Kumna tau maruaina samna sa bam khou, aniu tau interior swmei, outskirt swmei tau ching thangc, Transportation, communication tang makmei taw Tamenglong district khou mpeyna naina. Mi nunc kailuangc tei LPG rui na ganv suam mak ge. Electric daanc bam mak ge. Tiki thu kaniw kumna ringcna bam de. Aniu khang sung ni pum gay bam di ne. Aniu khang sung ni lun gay bam di ne. Khana sa ba khou aniu mi tini kakhan kei da bi ta tuang. Aniu taw tuang petrol phang mak, gas phang mak tu khou aniu heng sw ra thei rap tu nuh mak tuang tho. Tukumna means tei thu khat thu aniu alternative khat thu aniu zauh pui tei pra ri ta. Aniu public mei nunc hei lungning tei sadailou ni tuang thi de. Aniu thei ntum mak ge na. Means tei kasaeng khat thu phu pui tei na. Hei khang tei ai ra salou ni tuang. Taw e thow kummei thu, Manipur tuang tanamei hei, blockade ban, khabar khou kau pu ka the ti thu kala kumna, frighten sa ni ni. In the words, panic twmei tuang lakaeng tei, synonym tei frighten tw ni, frighten purchase, panic purchase ni. Swmei hei Manipur khou tanai na ni. Hei ti sang sw bam ni mei, taw government tuang, kanu rui na announce sw bammei thei lai ti thu. Manipur government ni 30 days khang petroleum nai de, 20 days khang LPG nai bammei na taw. Ai rui inquire swmei ganv khou. Even taw OMC, all in, India tuang swna national level khou zam gang ni kala thumna 60 days and 30 days of stock thu nai bam chang e na. Kaniw tuang nai bammei tei aniu zauhmei kang khou ni. Heikumna nai bam e tiki thu kala sa ri i sa ngam e. Continue sw gay timei tuang stock tei luai ti thu. Una tu rui hei na exchange swna kaniw import sw gang ta ngam mak ge ti thu, aniu um rui namei thu riu puni na ni. Kummei zaeng khou rui aniu guay hei pangna pang pang pingna bam thumh mak ge tiki thu. Sei twmei hei, kummei ariu guangmei ganv khou hei, tukumna, mi kummei ganv khou, lungc thay khang, face sw thay khang, manage sw thay khang twmei ti ningtingmei tu nimei hei. Kummei zaeng khou rui aniu ways and means hei thu phuna aniu lung ni ke nai, lungning pang thiam thiamna bam khang ni mak ge twmei hei. Ai rui kumna salou ni tuang di da ni. Kan ku the kumna pou nei tei. Kan ti si kumna question hei ti kumna ke nai e tiki na tu, aniu guay tu khang ganvmei na tu follow pi zay na ni. Kumna ganv khang kaganv kumna la di khou. Kham rengmei khang swna asei tuang topic tuang conclusive remark hei kumna pou na mei. Mei sei tuang topic hei chung in chung tuang khou mei hei aniu khang, sei discussion hei, kaina aniu tuang baihmei khang sa mak sina aniu tuang community Manipur khou bammei, aniu tuang ruang ra khou sana bammei community Zeliangrongmei hei nunc guay hei taw sa bammei tuang lam khou hei baihmei cover zauc tow ngam makmei, khat zauc tow ngam makmei na bam nuh e, tu chung in chung tuang mei tuang television tuang through khou rui na chingzaeng khou bammei aniu tuang, mei channel hei zauc bammei guay hei mei tina sin thu kaniw khou knowledge laa tow khang e ning e. Kumna mei tuang, mik ti hakloumei tei tina hei mei thow pa sw khang chung in chung tuang TV tuang, channel tuang paan khou rui na mei nunc hei tina thay tow kummei phou hei aniu khang, aniu tuang Manipur khou bammei, na ramh mana Nagaland khou, Assam bammei kairuangmei tuang, community nunc guay sa ta sini, mei nunc khang hei taw sei tuang discussion rui na kaniw khang ni tina sin thu kaniw khang laa towmei nai khang e twmei tei kum sa na. Mei kummei discussion hours nai bammei hei, mi hei taw ganv tuang technology sam da the, telecommunication ni, mei khou tu mpeyna mission daihmei khat the. Through this mission, through this telecast, thow kummei khabar pa sina English pa thay makmei nai de. English pa pa sin kaba thay mak ni nai ni. Thow ke Manipuri ni pa pa makmei nai ni. Kummei nunc mpeyna nai na. Mi nunc khang tei, thow kummei kaganv makna pa ni sin pa ngam makmei ni nai na ni. Hei tei multi di na mei thu. Mei tuang telecast multi, rang khat di na si. Multi communication di na. Mi hei ai thu mpeyna ni lai. Aniu na rui na satanglou ngam makpui zaeng nei di the. Yes, sei kaling sai thu economist khou specialist swmei nunc rui ni kage naimei ni. Aniu thu social khou as a whole swna social aniu tuang community hei, humanity hei tukumna develop sw cho twmei biang tei social living, social research, social activist timei thu particular kummei khou tei guduna ni salou kam mak khe tiki thu, aniu rui thaymei lungc khou palou howlou thayloumei, aniu phugutmei khou howmei tei saloumei tei thowmei gandaw puni, alau puni, ganv kai pana mi kummei tuang news collect sw ngam makmei nunc khang thu kage nai hak e. Kumna mi tuang taanv hei sei na ma katang khang ni kage naimei tuang, maansei nana akhat ruina develop sw nimei, uplift sw nimei, society, community khat ta uplift sw khou tw ti tu, mi tuang communication hei, mi tuang telecast, mi kum tuang program hei, ai thu mpeyna tita ni e. Ni, tita ni e, even taw hei, aniu tuang maru na aniu Zeliangrong pui community khou hei, many, many challenges are there ni. Taw tuang 21st century di thine taw hei. Taw tuang 21st century thow kummei thu, theidau tuang tingkum, 18th century, 19th century hang lung nimei tuang standard khou aniu hei lung bammei mpeyna how e na, mei how mak kamei zaeng mpeyna si na se. Kummei zaeng khou education tuang sector khou, sport tuang sector khou, or religious tuang sector khou ni bam kadu, or any aniu tuang development tuang lam khou puni bam kadu, mei tuang hei zumei tuang area sector khou tei, kage nai naimei tuang resource person kaw lana mei khou hei, telecast sw bam e tw ti thu, mi tuang, channel zauhmei nunc guay rui mei khou tei, gangmei tei, syan rui liu tow makmei tuang kanamei tei. Ni, mei kumhmei tei phang pung e. Kumna ai thu mei tuang, program hei mpeyna neihla thuanc ku e. Ki thu aniu rui sa tangc swn tangclou makmei zaeng khou ruina meic gaymei khang thu gatmei lungnuhmei ni nai bam nuh e. Ki thei katangc ruina kage naimei tuang issue zu nai puni ni. Gay gaymei tuang program hei phungc pat mak khou twmei kum salou ni the, thuanc ku the. Gay the kumna meic gaymei asei Chunginchung zaucna bammei viewers nunc guay, audience nunc guay na ni asei tuang topic gay kummei Iran akhatni Israel kanei tuang ri swna bammei tuang lam khou hei kumna akai tuang nganvmei khatni gangmei khatni mi tuang kahowmei tuang pari hei minna aniu tuang chakhwang swmei, tatingmei pou kanei asei guest nunc bammei pou kanei na ke minna ke kumna dinclou kan the kumna katang khou ni mi khang chum hian hianmei kumna lat ndauh ta ngammei ni kumna pou kanei ni kumna swmei guay kandiu khatni baih baihmei topic gang datmei ganv ni pou kanei rui ganv suaimei na kum tiilou dat puni samei ke lung gay tang the. Kumna asei tuang thu mi khang mi tuang program hei khou ruina nganvlou ni the katang khou namei ganv khou program gay gay khat mi meic guay pang khou kumna lelou ta mei meic guay na ta asei khang sa tho.